Salut les Anacalypsiens, bienvenue dans cette nouvelle vidéo d'Anacalypsie. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo anniversaire de Twice, donc la deuxième, avec une vidéo qui dure à peu près 16 minutes, un peu plus de 16 minutes, et qui s'appelle juste Present for Once, donc le cadeau pour les Once. Ouais, je pense que ça peut se traduire comme ça. Donc on va la regarder maintenant, parce que j'ai absolument aucune idée de ce qui peut se passer là-dedans, et puis voilà, autant juste apprécier la vidéo. Ouais. C'est les tenues qu'elle portait dans la toute première vidéo qu'on a regardée quand ils écrivaient les lettres. Enfin, du moins pour certaines. Non, pour tous en fait, je pense. Pour toutes. plutôt. Par contre, là, Jonghyun n'est pas là pour celle-là. Mais je crois que Jonghyun elle est dans la vidéo d'1h40. Il faut aller sur la miniature si j'ai pas de bêtises, on verra ça après. 저희도 이제 TTT 같은 곳에서 사용할 수 있지 않을까 싶어서 좀 준비해봤습니다. 어떤 걸 해볼까요? 일단 어디 등장! 드드든! 우와! 두부 납시오. 아, 괜찮다. 아, 잘했다. 요이미나 찌왔다. 안녕하세요, 쯔예요. 원스 사랑해. 나올 때마다 이제 쯔이는 원스 사랑인 거야. 안녕. 우리 쯔이 잘하네. 샤샤샤샤. 와, 다시 한번. 샤샤샤. 우리가 하는 거. 샤샤샤. 샤샤샤. Hey girl. Hey girl. Hey. Elle s'est pris pour Mario d'un coup là. Je pense qu'elle le fait bien. On dirait qu'elle est bourrée. 오, 새해가. 따란! 공주 등장! 귀요미 등장! 나연 언니 카메라 어디 못 찍어봐요. What? 충분히 나온 것 같아, 언니. 뭐해, 나 이런 거 못하겠어. 완전 애드립 같은 거 해주면 안 돼요? 예. 아, 완전 애드립 표정. 아치! 귀여워. 언니가 힘주고 있어. 나한테 기운주고 있어. 아치! 왜 멀어지죠? 이거 다현이가 앉아있을 때 일어날 때마다 이거 써주시면 좋을 것 같아. 여이쇼. 뭔지 알지? 와우. 괜찮아요? 할 수 있어요? 아이고, 깜빡했다. 수발이 왜 이렇게 크지? 해줘!
그지? 아니야, 좀 더 입 앞에 나오래. 정말 그만해. 아, 그만해. 그만해. 오 마이 갓. 일어나. 빨리 일어나. 몇 시야, 지금? 빨리 안 일어나? 응? 야, 너 정말. 지금 안 일어나면 늦어요. Good morning. Good night. 잘 자요. 우리 꿈속에서. 다시 만나요. 다시. 만나요. 잘 자요. 굿나잇. 뭐해? 원스 생각 중. 전화 왔다. 왜 안 받아? 받으라니까? 받아라. 자, 저희가 이렇게 효과음과 여러 가지 알람들을 한번 녹음을 해봤는데 여러분들께 공유를 할 테니까 꼭 받아서 잘 사용해 주시길 바라겠습니다. 그리고 저희가 이제 두 번째로 원스들을 위해 준비한 선물이 있지 않습니까? 뭐죠, 채영 씨? 두 번째는 저희의 그런 짤입니다. Oula. 이모티. Ça risque d'être très amusant au vu de au vu de certaines défis, je pense qu'il peut y avoir des trucs assez épiques. Hein. 삐졌어. 그래, 디렉하는 대로 하자. 섹시. 큐트. 배고파. 졸려. 내일 출근해야 돼. 오케이. 네, 좋아요. 나연씨. 퇴근아. 퇴근한다. 내일 뭐 해? 잘 자. 잘 잤어? 어머나. 별로야. 진짜? 싫은데? 뭐하지? 나였어? 아니, 얘기 아니고. Love you. 오케이. 좀만 더. Ouais. 뭐하니? 귀여워. 나 재밌어. 보고 싶어. 하야버터가 있다. 축하해. 오케이. 좀 많이 왔네요. 네. 육전장. 밥 먹었어요? 나랑 같이 신나게 놀자, 오늘. 오, 완전 짱인데? 하나부터. 지금 너무너무 바다에 가고 싶어요. 길게 들어갈 수 있나? 뭐하지? 나도 약간 떨리는데? 채영아 더 가까이. 가까이요? 내 눈앞에서 사라져. 한 입만 주세요. 채영아 진짜 안 할 것 같은 말이야. 나도 바꾸자. 사랑에 빠진 감정. 결혼하자. 좋아. 하나만 더 할게.
앞에 와주세요. 너 내 거야. 맞아. 술 한 잔 할래? 나랑 술 한 잔 할래? 짝지 마세요. 아, 괜찮다. 짝지 마세요. 짝지 마세요. 어때? 나랑 라면 먹고 갈래? 그럼 그 꺾지 마세요 스타일로 잘 가세요. 가세요. 언니 여기 내 자리예요. 괜찮다 그거요. 언니 여기 내 자리예요. 언니 여기 내 자리예요. 네, 좋아요. 네, 저희 세 번째 선물은요. 저희가 이제 종이컵을 가지고 트와이스 온스 6주년을 챌린지를 하려고 하는데 저희랑 온스랑 같이 6주년을 기념을 해서 다 같이 챌린지를 해보면 어떨까 준비를 해봤습니다. 저희가 한번 보여드릴까요? 네, 여기에 저희가 메시지를 써서 완성을 해서 피라미드를 쌓아주시면 됩니다. 그러면은 저희 한번 멤버 한 명씩 해보도록 하겠습니다. 도전을 해주세요, 언니가. 도전! 시작! 네? 와, 유튜브가 이렇게 빨라. Il trop de temps à commencer. 너무 어려운데? 자, 가볼게요. 준비! 시작! 와, 그래도 언니 좋아. 좋아. 완전 좋아. 어디. Je sais pas s'il y a s'ils ont un truc spécial à faire avec. Parce que... 준비. 시작. Trop lent. Ah. 자, 준비. 시작. Mais qu'est-ce qu'il y a Pourtant, elle était bien partie, elle allait vachement vite. 괜찮아. 주희야, 가자. 가보자. Alors, Tsui. Est-ce que moi, ma baillasse va faire un bon truc ou pas? 제발 이거 한 명 했으면 좋겠다. 준비. 준비. 시작. 와, 어딨어? Non, c'est foutu, elle va perdre. Bon bah, si la baillasse n'y arrive pas, peut-être que la Wrecker va y arriver. Hein. 알았어. 잠시만. 갈까요? 네. 준비. 시작. Ouais, vraiment, juste à la dernière seconde. 성공했어요, 완전. 와, 이렇게 되면 부담되는데? Bah voilà. 자연스럽게. 준비. 시작. Elle a cassé son serre-tête. Ah, elle a fait la même que Sana. 정리 시간 좋았습니다. 좋았습니다. 네, 좋았습니다. 너무 기대된다. 모모씨, 갈게요. 네? 준비. 시작. Oh, wow. Je sais pas pourquoi, mais Momo, je la voyais bien réussir. 거의 하트 누르는 동시에 울렸어. 멋있다. 언니
저희가 아직 챌린지 De 2년을 toute façon, si moi j'avais dû miser sur une personne là-dedans, ça aurait été sur Momo. Hein. 챌린지 좋은 후보입니다. 아 좋아요. 6, 6 챌린지. 근데 이거 해외팬들도 많으니까. 아니 약간 왜냐면 치료해야지 쉽게 할 수 있잖아. 1, 2, 6. 아 그래 1, 2, 6으로 하자. once, twice, 유준이랑. 챌린지 이름은 1, 2, 6 챌린지입니다. once, twice, 6주년 챌린지. 이거 그 원스 여러분들이 잘 주셔서 제가 올려줄 때 해시태그를 저는 마더폰 사진을 같이 쓸 수 있어요. Oula. 1, 2, 6도 있어. 1, 2, 6도 있었으니까. 원스가 해주고 싶은 말? 다들 많이 많이 해서 챌린지에서 올려주세요. 네. 원스 여러분 짤 많이 재밌게 사용해주시면 좋겠고요. 이 챌린지도 많이 함께 해주시면 저희가 꼭 보도록 하겠습니다. 원스 2주년 너무 축하하고 트와이스 우리 멤버들도 축하하고 여러분들 고마워요. Et voilà, c'est fini pour cette petite vidéo là. Alors j'avoue que je ne vais pas faire le challenge, de toute façon je savais pas qu'il y avait un challenge. Et surtout que j'ai que 4 verres ici, donc enfin 4 verres en plastique heureusement. Mais de toute façon j'ai pas de quoi faire le challenge. Peut-être que dans une semaine quand je serai rentré chez moi, peut-être que je tenterai le challenge avec le maître d'Anacalypsie. Peut-être qu'on le tentera, puis on mettra ça quelque part. Voilà. Donc la vidéo était vraiment pas mal. Le truc des bruitages au début, c'était sympa. C'était plutôt sympa, vraiment. Ensuite, le truc des emojis où je dois réagir. Enfin, c'est plus une sorte de mime en soi qu'elles ont fait et tout. C'était vraiment très bien aussi. C'est vrai qu'avec Chaeyoung qui joue très bien les choses. Et ensuite, la fin, le challenge, vraiment sympa. Au début, je voulais pas trop me prononcer, mais c'est vrai que Momo, je la voyais bien réussir. Je sais pas pourquoi, mais tout ce qui est un peu de sportivité ou de la compétition, je sais pas pourquoi, mais je vois toujours Momo très haut dans le panier. Enfin, Momo, je la vois un peu comme Ryujin des ITZY. Ou comme Yves des Luna, c'est vraiment ces trois-là, je les vois un peu de la même manière, ces trois filles-là, donc voilà. Momo, je sais pas pourquoi, pour moi, c'était sûr qu'elle allait réussir. Après Mina, j'aurais pas mis une pièce dessus, mais au moins la preuve qu'elle a réussi. Et puis voilà, hein, c'était vraiment sympa. Et du coup, je pense que dans un peu plus d'une semaine, hein, quand je serai rentré chez moi, avec le maître d'Anacalypsie, je pense qu'on tentera le challenge. Moi d'un côté pour m'amuser parce que c'est Twice, hein, et puis pour le maître d'Anacalypsie juste pour voir s'il est capable de le faire. Donc, alors je viens de voir que là il vient de sortir le thriller de Formula of Love, là, l'album qui va sortir au mois de novembre. La vidéo elle dure 1 minute 20. Je sens que Momo va encore gueuler. Bref, de toute façon on ne regardera pas la vidéo en direct parce que bon, quand même le MV est pas censé sortir tout de suite. Enfin bref. Donc je vous dis à très bientôt. Dites-moi ce que vous avez pensé de cette vidéo là, si vous l'avez trouvé bien et tout. Et on se dit du coup à très bientôt pour de nouvelles vidéos, notamment demain l'épisode 3 qui promet d'être pas mal aussi, puisque c'est normalement il y a une sorte de quiz et tout ça. Alors je sais pas si c'est vraiment un quiz qu'elles vont faire pour nous ou si c'est un quiz qu'elles vont faire entre elles, mais dans tous les cas je pense que ça promet d'être amusant à regarder. Donc voilà. Donc je vous dis à demain pour l'épisode 3 de l'anniversaire de Twice. Ciao.